chilling by the fire with the family. Wow, kamery! Pięknie. To już jadło. Good boy. Maverick grilling his I najbardziej się sprawa kielbasa. gościu został zatrzymany przez drugą że przekroczył prędkość i bierze go listka. I fakt trafiło na gościa, który jest jakimś profesorem. No lepiej to niż czasami z drzwiami. I ty masz porównanie. Jedna padła. Nie, ona jest na ruch. Jest wlot. Ale nie, O, nie stopiłeś. No nie stopiłem. O, wiechura. Tornado. Teraz to już się... Tornado. Mogę jeszcze więcej tego suchego dać. To są duże. Nie wiem czy to, no wiesz, te brzozy, bo te brzozy, one nie są takie suche. I zanim to się zacznie palić, trochę czasu minie. To moja. A, ale jak olejem polejemy, to się wyładzi. To trzymaj,